Hello, organizing hmingin in rengin chibai kan hung buk cheu. Hi ka kawla ṭhungpa hi Kolasib District sunga organizing, Sikpui Ruoi organizing chairman a nih a, Pu Remruotsang a nih. Chun kei hi secretary ka nih a, Lalruotlien ka nih. Hi Sikpui Ruoi hmang dingin kan inbuotsai mek a. December ni 5 le ni 6 hi program ni hni ei hang siem a nih. Hi taka program hi hmangpui dingin hmun tin ram tina umhai popo, HSA members le nu le pahai hi hun hung hlutpui a, mi hung hmangpui dingin ngaina takin ei hnam hmingin kan ei fiel cheu a nih. Tarik 6 zan hin Sikpui Ruoi ropui taka buotsai ning a ta. Hi ruoi hi hung tirpui ding le cultural show le traditional show hai le volleyball hai unit tina hai nei dinga hung buotsai a. Hi hun hi hung hmangpui dingin ngaina takin kan ei fiel cheu a nih. Chu fel baka Kolasib hin ei Hmar hnam ei suk ropui thei a, ei suk ropui thei naw a. Chuleiin chun suk ropui ding chun Hmar inti phatin ei Sikpui Ruoi hmang dingin Pathien hming le hnam hming ka fiel cheu a nih. Ka lawm e. Chun ei hmangna ding hmun hi Kolasib Diekkawn YMA Hall a nih a. Kolasib District Capital-a hmun poimaw tak, hmun laili tak, mipui pungkhawmna tak a ni leiin ei hnam fe khawm khawm palei ti ti hi inlauna a um leiin mipui a tam thei ang fe ei nuom a, fe le hunga harsatna neihai chun organizing chairman annawleh secretary kuoma inhriettirna hung siem unla, phone number hai khawm hung siem kan ta. 9369268675 ka number a. Chu khel ei taka hung ni ngai reng reng, mani hnam puon a thei ang ngai tel ni sien. Ka hre bawk a ti. Chun kei ka number chu 9774403119 a nih a. Hi takin min contact thei in ta. Fe le hunga harsatna neihai chun motor inngaituo pek dan hai khawm um a tih. Hi taka hin a thaw ṭha zuolhai lawmman mawi tawk tak pek ei nuom a. Chu khela chun state puo tienga mi le state sunga mi hlasak thiem tak tak inlar deu deuhai hi fiel cheu an nih a. Hi huna hin minister hai chief guest-a hmangin le ei mi thiemhai khawm chief guest hai hmangin hi hun hlu tak hi ursun taka hmang ei tum a nih. Chu taka ding chun members a tam thei ang hall sip fe khawm thei inla, mipui 1000 bek a hlawm tienga fe khawm ei nuom leiin chu taka ding chun khaw tina hnam ṭhuoituhai ṭhang la a, hi hun hi hlu taka a tam thei ang fe dinga hun buotsai seng dingin ei ram le ei hnam hmingin kan hung ngen cheu a nih. Ei ram ei hnam hmingin hi huna hin ei hunpui hin mi tuel khawm ngena kan hung siem nuom chu inruoi thei thil laka tu thil in dingin kan hung ngen sa bawk cheu a nih. Chun Kolasib khawpui sung taka hin voi khat khawm ei la hmang ngai naw thil a ni leiin hi hi ei unauhaiin iem a na an hmang, iem a na an thaw ti hi an mi thlir zing ding a na, media chi hrang hranghai le hi hun hlu tak el hi an mi enin an mi thlir ding a ni leiin mi inzapui le mihai diriem chau ei ni nawna dinga a tam thei ang fe khawm dingin ei infiel tak zet zet a nih. Ka lawm e. Hmun tin le ram tina ka unau Hmar ṭhangpuihai, zerlo chibai ka buk cheu a. Hun hnam ang na mi siem a, hnam Hmarhai, vawisun nia hringna mi petu ei ni ta. Chu mi ṭhuoina zar chun Hmarhai ta dingin ni tlak le hun poimaw ei nei Sikpui Ruoi December ni 5 hi Kolasib Town sunga hmang dingin Sikpui Organizing Committee chun a lo rel a. Chu taka ding chun December ni 5 ni 6-a hin Kolasib Town-a ropui taka hmang dingin program buotsai a nih a. Hi hun hmangpui dingin ram tina um, hmun tin ram tina um ka Hmar ṭhangpuihai ngaina takin ka fiel cheu a nih. A fieltu cheu hi Kolasib Joint Headquarter HSA GS chel lai ka na. A bik takin HSA member hai lem chu hi huna hin mani sin poimaw le ṭulhai maksana ei Sikpui Ruoi hmang dingin Pathien hmingin ka fiel tak zet cheu a nih, ka lawm e. Hi Hmar Welfare Chairman, Kolasib District, H. Lalramngai ka nih a. Vawisun ni hin ei beisei le dit angin hall lien lem Tuikawn YMA Hall chu a sung an chei ṭhat leiin ei hmang thei ta naw leiin ei zawng rum rum a, chuong chun Project Veng Hall ei beisei a. Amiruokchu remchang deu deu um a, tuhin volleyball ei khel ding khawm hi Kolasib-a indoor stadium ṭha tak Kolasib district sunga mi a ei hmang ding a nih. Volleyball court khawm khu, khu lai mi khu mi fel an ta, an Vice President Pu Human in hmang ding nia, inkhel le chawk bu naw a ti a. Fimkhur le felfai taka ei hmang theina dingin hmun hnawk le ei lo khawm pei mei mei loin felfai taka ei chang a ngai a nih. Eini Hmar hnamhai, changkang le changkang lo inlangna ding chu fainahai ei ngai poimawna dingin ei chang nghal sien la. Tuhin fe pei kan ta, saw tieng Project Veng YMA Hall tieng kan fe pei ding a nih. A tlangpui hi hung la kul a ta, hi lai hi a la kul lo a. Saw tieng kan fe pei ding a nih. Motor an sie thei maw hi lai vel khawm hin. Stadium ropui a ni ve a, Kolasib district-a. Main gate a nih. A ti lai khi a fe thlakna a ni a. Ti lai khi a hung thlakna a ni a. A hin Project Veng a ni a, hi lai hmun hi. Hi electric thil sel lui bi le hmun hran hran a mi current lak khawm a. Kolasib district sunga mi po po, khaw hran hran supply tu a nih. Hi lai hi vantlang ta dinga hmang thei dinga siam a ni a. A thar a ni a, a sung hi la sukfai lo a ni a. Lo sukfai dingin ka hril ta a. Tuhin hi YMA Chawngtu kan ti hi kan ti nang lo ma. Chu chun lai hin ei hotuhai khawm an um a. A hi welfare chairman, vice chairman, welfare vice chairman Pu Sanga, Thingol tieng a na. Hi organizing chairman Pu Napoleon a ni a, ama hi a hrat a, hrat a na, a ke hai kut hai khawm hi a suk nekin a hrat chang um a. Chu chu mi hrat a nih, a chu leiin a hming hi a ke per chun khawvel a bu a, Napoleon kan ti. A hi kan treasurer ropui, welfare le organizing-a kan pawisa pai khawm a ni tu khawm hin. Chu chu thei tawp suoa thaw ding a nih. Hi lai hi menu ang an tar ve a, dawr hi la thar deu leiin iengkim um dinga ei ngai a. Chun iengkhawm ni sien la, a hi dawra hin mi fak nuom chak zawng in nei ni chun, tuta phone number kan hung inlangna hin hung phone unla, sizo hme pawk ka duh ti khawma siem thei dan ei lo ngaituo ding a nih. Suna hai, iengtik am a ni, ei fak nuom chi am a ni, ei dawr nuom chi am a ni, thei thil ni lo chu, tuta phone number hin hung hril unla, lo hril sawng a tih. Hi lai dawr nghak turin aw. Chun saw lai saw hall chu a. Hi lai hi hall a na, saw hall saw hi tienga inthoka eng le kin a ni a. A dang ei hmu zo ta si naw leiin Project Veng YMA Hall hi hmang dinga. Dawr sung vel hi zuk inlang tir ei tih. YMA Chawlbuk dawr a na. A neitu nu hi mobile-a an lang ngam rak lo a. Tuhin iengkim i ruohman a ni a. A thei hram chun a tam thei ang tak, Cachar mani, Manipur mani, Saipum, Saiphai, ei hril seng lo, Bairabi le Thingdawl, Zanlawn, Assam tieng pang khawm, Haflong tieng khawm, a rem rem hung kai unla. Mani kulpui sikpui ruoi ei hmangna dinga hin in rengin sawm in ni a. Iemani intlung inlem, iemani hre lo hai khawm ei um thei a. Chu chu insem dara in,